aleyküm, balalar. Aleyküm selâm. Keçken sefer biz sizlernen Aqmescit şeerinden virtual kezintide bulundıq. Bugün ise er kesni Bahçisaray şeerinden virtual kezintige davet etemiz. Bahçisaray evelde Qırımnıñ merkezi olğan, mında hanlarnıñ nesilleri yaşağan. Şeer qadimiy zamanlarda faal şekillene, mında ziyalılarımız medeniyetimizni inkişaf ete. Bağçasaray dağlar astında tura, Çürük suv eteginde aqa. Tabiatnıñ yeşiline, şeerde eski binalar yerleşe. Evelden Hansaray Qırım hanlarınıñ rezidentsiyası olğan. Osman Geray birinci bu binanı qurğan. On altıncı asırdan başlap han saray Bağçasaraynı yaraştırdı. Bütün dünyada yekâne qırımtatar mimarcılıq abidesi oldı. Han saraynıñ azbarı sol tarafında, hanlarnıñ mezarı divar artında qala. Hanlarnıñ qoranta azaları mında kömülgen evel zamanlarda. Bu mezarda olarnıñ baş taşları saqlana. Eger sağ tarafına bursañ, sarayğa yol çıqa. Geraylarnıñ şeceresi qapu üstünde asılıp tura. Sarayda çoq meraqlı tarihiy faktlarnı bilmege mümkün. Böyle faktlardan birisi Puşkinniñ Han sarayğa munasebeti. Şair Bağçasarayda isteginen raatlandı, Közyaş çeşmesine şiir bağışladı, Geraylarnıñ musafirçiligini begendi, daa kelmege köz bar edi. Hansarayda qadınlar çoq olğan, analar, tatalar ve apaylar ayrı odalarda yaşağan. Qadın odaları yanında gül bağçası nazik qoqu saçqan. Bağçasaray şeeriniñ sakinleri bu qoqunı duyğan. Hansaraynıñ binasından minareler çıqa, binanıñ içinde mahkeme zalları saqlanmaqta, eski cami ve hanlarnıñ subet odaları. Bugünki künümizde seyaatçılarnen seyir etmeli. Birinci Mengri Geray 1500 senesinde medrese qurdı Bahçisaray şeerinde. Eger medresege kirmege isteseñ, anda kirmege çare olmaz, egilmeseñ, qapunı ögünde zıncır asılğan. Bu medrese bilgi binası dep sayılğan, şu sebepten Zıncırlı dep adlandırılğan bu oquv yurtta namlı ziyalılarımız oquğan. 1921 senesi Osman Aqçoqraqlı Bağçasarayda İsmail Gasprinskiy adına müzey açılmasına teşebbüsçi oldı. Müzey binası uzaq 1890-ncı senelerinden başlap meşur Terciman gazetasınıñ matbaahanesi olğandır. Bu bina bugüngece saqlandı, seyaatçılar içün büyük diqqatqa lâyıqtır. Zemaneviy zamanları Rustem Derviş müzey açtı. Derviş evi Hansaraynıñ. Qarşısında yerleşti. Müzey medeniyetimizniñ terence tanış etti. Haytarma ve Hıdır dede kinolarınıñ syomkaları mında keçti. Eger qırımtatar halqınıñ medeniyetinen tanış olmağa isteseñiz, sizni mıtlaqa Bağçasaray şeerine ziyaret etmege davet etemiz. Diqqatıñız içün çoq sağ oluñ!